Lagi nah, lagi. Media Sriwijaya. Lagi nah, ngeprint nah, bentar. 08. 08. Ruko di mano, Be? Di sini. Hah? Di sini, Be. Di mano, Be? Nama apa? Hah? Anu, 08. Jadi si siapa? Boncel. Iya. Hasilnya dia yang nyuruh kamu, dia apa siapa? Dia lah, nyuruh kamu. Hah? Dia lah, dia. Oh, iya. Pak Lit. Iya. Mau di mana? Siapa? Kacau. Nah, aku. Woi lah. Dah balik yo. Kawan lagi kita. Siapa korbannya? Kesel, kawan kami kau. Awas tak lewat kami kau. Tahu tak? Kurang, kurang tahu. Sekitar berapa? Sekitar 20 lebih lah. Tahu apa?